izina Perezida Evariste Ndayishimiye cyambere urabona ko ndi umujene jewe mbona umugenzi wanje n'umuntu yagwanije ubukene mukuru w'igihugu n'umuvyeyi w'abarundi yifuza ko abarundi bagira iyo bava bakagira iyo baja mukuru w'igihugu arafise imbabazi yamare kuri imfungwa ndafise inshuti n'abagenzi barekuwe biciye mu kigongwe c'umukuru w'igihugu yarafashije n'umurimyi kwica ico bita imigwazo kwica bijya byo kuvuga yuko amavoka atagacira habwa araza arahiteka igitegwa civoka. Evariste Ndayishimiye ni intwari cyane kuko ibyo avuga ntabivugisha umunwa gusa no kubikora arabikora. Ariko araduhimiriza ngo tworore inkwavu usanga nawe yazoroye, aduhimirije ngo tworora amafi nawe usanga yayoroye, aduhimirije ngo turime ibigori nawe usanga ari karabirima, duhimirije ngo tworore ibiraya nawe usanga ari karabirima. Eka ni akarorero keza no kuvyikorera ku mutwe nabonye avyikorera. Ikintu umukuru w'igihugu ndamwemerera yari yatwigishije ko twotera imirima ku mitumba ahantu hose hari amazi, ko twohatera imirima nyene kugira umunwa wose uronke ico ufungura, twese turonke ico turya. Rero ako kama twaragakoza ahantu hose turahateragira, hama umufuko wose ukaronka ico ubika, umunwa nawo ukaronka ico urya. Ako niko kama tumushimira, nico cizadukoreye, turamukunda gose yadukoreye neza. Yewgaje no mutaka amashugwe n'ukuri yarahimirije cyane na kare namye mvuga nti ibi bintu twe ntitwahora tubibona, wararima ntiwabona umuntu nka mwebwe nta radio yagusanga ku kivi, ibiro bica biduha inguvu. Ababanyi bose burya bariko barabaza ngo mbe bajya abantu baje gukora iki. Kubona nkeje ubundi umushikiranganje w'uburimyi n'ubworozi yaransanze ku kivi mu bigori. Ivyo byose no kubera nyene icubahiro umukuru w'igihugu, mu byo ndamushimira nivyo birimwo. Yaransanze ku kivi mu bigori, turaganira nkuko turiko turaganira, babanyagihugu ro babarimyi bagenzi banje ati bwa bundi kurima ni vyiza, birazanye umushikiranganje w'uburimyi n'ubworozi kuno mutumba wacu wa Kavumu.